Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӗт пахалӑхлӑ пулсан ӑна тирпейлекен заводсем хака ӳстерме хатӗр. Паян Шуршӑлта Андриян Николаева аса илеҫҫӗ. Вӑл пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайнӑранпа 11 ҫул ҫитрӗ. Ҫурт-йӗре страхлассипе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче малта. Раҫҫейре кил-ҫурта страхлакансен йышӗ ӳсет. Экспертсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2015-мӗш ҫулхи пӗрремӗш кварталта 5 миллиона яхӑн тенкӗлӗх килӗшӳ авӑ пуснӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартуран 35% нумайрах. Аналитиксем ятарлӑ тӗпчев ирттернӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсемпе хӑйсен пурлӑхне страхлакан ҫынсем ытларах Мускавра пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 90 проценчӗ страхлав полисне илнӗ. Тӗп хулапа Мускав облаҫӗ хыҫҫӑн рейтингра Чӑваш Республики. Пирӗн тӑрӑхра кун пеккисем 19 процента яхӑн. Ҫавӑн пекех 10 регион шутне Вологда, Владимир, Киров облаҫӗсем, Мордва Республикипе Тутарстан тата Мари Эл кӗнӗ. Списока Кострома облаҫӗ вӗҫлет. Хӑйсен пурлӑхне страхлас енӗпе юлса пыракансен шутне вара федерацин Кӑнтӑрпа Ҫурҫӗр Кавказ, Чукотка автономи округӗ, Алтайпа Тыва республикисем кӗнӗ. Ку тӑрӑхсенче пурӑнакансенчен полис илекенсем 3% ҫеҫ е унран та сахалрах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Паян пысӑк сӗт вӑхӑчӗ. Ку тапхӑрта кашни ҫул чӗр тавар хакӗ чакать. Ӑна пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе республикӑри Ял хуҫалӑх министерстви килӗшӳсем тума сӗнет. Ку шухӑша Михаил Игнатьев та Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑччӗ. Ҫак ӗҫ паян пурнӑҫланать-и? Сӗт пуҫтаракансемпе ӑна тирпейлекенсем пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Ялсенче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ выльӑх-чӗрлӗх усраса сӗт парса тупӑш илет. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа сӗт хакӗ самай чакнӑ. Лавккасенче вара вӑл питех улшӑнман. Ҫавӑнпа та халӑх кӑмӑлсӑр. Паян тирпейлекен предприятисем пӗрремӗш сортлӑ сӗте 16 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Ку нарӑс уйӑхӗпе танлаштарсан 23% пӗчӗкрех. Пирӗн республикӑра кӑҫалхи 5 уйӑха илсен 180 ытла тонна сӗт суса илнӗ. 48 тоннине республикӑри сӗт тирпейлекен заводсем туяннӑ. Ытти регионсене илсе тухакан чӗртавар калӑпӑшӗ ӳснӗ. Сӗт хакӗ йӳнӗрех, савӑнтарать ҫав. Паян эпир калаҫнӑ чухне сӗт-ҫу тирпейлекен заводсен ертӳҫисем каларӗҫ, паянтан пӗчӗккӗн сӗт хакне ӳстерме тытӑнатпӑр. Вӑл шантарать, пирӗн ҫитес вӑхӑтра ҫак ӑсам сӗт хакне ӳстерсен хушма хуҫалӑхра ӗҫлекенӗсен сӗт хакӗ те ӳсмелле тесе. Республикӑри мӗнпур сӗтӗн 70 процентне хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫҫӗ. Кунсерен 200 ытла предприниматель пуҫтарать ӑна. Сӗт илекенсемпе ӑна сутакансем хушшинче килӗшӳ тусан хаксене пӗр шайра тытса тӑма май пулнине палӑртрӗҫ ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем. Паянхи куна ҫак договорсене 4000 ытла кӑна ал пустарнӑ. Вӑл договорсенче ӗнтӗ пахалӑхшӑн та тӳлеме те майсем пур, но вӑл ӗҫсене пирӗн малалла тумалла. Паллах, ҫак килӗшӳ сӗт туса илекенсене те, ӑна пуҫтаракана та яваплӑрах ӗҫлеме хистет. Паян ҫынсем хушшинче те сӗте шыв е тата темтепӗр хушакансем сахал мар. Ҫавна май заводсенче ун хакӗ чакать те. Сӗт вӑл, тепӗр хут калап, раствор та мар, бетон та мар, вӑл ҫимелли апат. Ку енӗпе пирӗн ӗҫлес пулать. Республикӑра ҫак фальсификат тӗрлӗ-тӗрлӗ кирлӗ мар, ӗҫлекен тӗрӗс мар ӗҫлекен предпринимательсен пулмалла мар. Килӗшӳсенче сӗте пахалӑхне курса пуҫтарассине ҫырса хӑвармалла. Сӗтри ҫу хисепне виҫсе тӑрсан, сӗт пахалӑхне кура тӳлесен йӗрке пулатех. Иртнӗ ҫулӑн кӑтартӑвӗсемпе танлаштарсан паха сӗт шучӗ 9% ӳснӗ. Чи пысӑк пахалӑхлӑ сӗте паян 18 тенкӗпе туянма хатӗр теҫҫӗ ӑна тирпейлекенсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ, Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ Андриян Николаев летчик-космонавт пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑранпа 11 ҫул ҫитрӗ. Паян Шуршӑл ялӗнче асӑну митингӗ иртрӗ. Андриян Николаев тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Пирӗн ентеш космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Тепӗр сакӑр ҫултан тӗнче уҫлӑхне иккӗмӗш хут хӑпарнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫав вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн чӑннипех те ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнче. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хут кайса килнипе ҫеҫ мар, мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайичченех Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ тӑван ҫӗрӗпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ, кунта час-часах килсе ҫӳренӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлне асӑнма ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, тӑванӗсем ӑна юратса хисепленӗ ҫынсем митинга чылайӑн пухӑнчӗҫ. Эпир хамӑрӑн паттӑрсене астунӑ чухне, вӗсене вӗсемпе мухтаннӑ чухне пуянрах, ҫӳллӗрех, тасарах, хӑватлӑрах. Ҫакӑн пек паттӑрсем пур чухне пирӗн пуласлӑх пур. Акӑ мӗншӗн асра тытмалла Андриян Григорьевич Николаева тата ытти Чӑваш Енӗн паттӑрӗсене. Митинг хыҫҫӑн пухӑннисем Андриян Николаевӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Музея космонавт ҫуралса ӳснӗ тӑван килне кӗрсе тухрӗҫ, космонавтсен аллейине ҫитсе килчӗҫ. Паян кашнин пуҫӗнче Андриян Николаевпа ҫыхӑннӑ асаилӳсем ҫаврӑнаҫҫӗ, ӗҫченлӗхӗпе, ырӑ кӑмӑлӗпе, маттурлӑхӗпе палӑрса тӑнине калаҫҫӗ. Шуршӑлсем вара вӑл кашнипе тарават пулнине, урамра тӗл пулсан ҫынпа калаҫмасӑр иртсе кайманнине аса илеҫҫӗ тата вӗҫ-вӗҫ куккук юрра юратнине палӑртаҫҫӗ. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен. Андриян Николаев тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва мал ӗмӗтлӗ пулма, тӗллев патне ӑнтӑлма тата тӑван тӑрӑха юратма вӗрентет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енре Украинӑран куҫса килнӗ ҫынсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен ачи-пӑчине садике, шкула вырнаҫтараҫҫӗ. Кӗнеке, тетрадь, ручка, карандаш тата ытти хатӗр туянса параҫҫӗ. Ҫакна валли ахаль ҫынсем те, депутатсемпе предпринимательсем те укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Паян Украинӑран килнӗ ҫынсене пулӑшассине Иван Моторин премьер-министр ертсе пыракан ӗҫ комиссийӗнче пӑхса тухрӗҫ. Украинӑра хӑҫан тӑнӑҫ пурнӑҫ пуҫланассине никам та калаймасть. Ҫавӑнпа та чылай ҫемье Раҫҫейри регионсене куҫать. Чӑваш Енре ун пеккисем 2600 ҫын, миграци служби шута илнисем 2300. Нумайӑшӗ тӑванӗсем, пӗлӗшӗсем патӗнче. Камӑн ҫывӑх ҫыннисем кунта ҫук, вӗсене вӑхӑтлӑха Чӑваш Ен курорт санаторийӗнче, реабилитаци центрӗнче вырнаҫтарнӑ. Ача садне шкула ҫӳрекен ачасене кашнинчех канцеляри таварӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавна кура ача ҫуратакансен йышӗ те пысӑкланать. 16 ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Тепӗр 53 хӗрарӑм та 40 чӗрнеллӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтереҫҫӗ Украинӑран куҫнисене. Ҫапах та ӗҫлес кӑмӑллисем сахалрах пулнине те палӑртрӗҫ канашлӑва хутшӑннисем. Республикӑри ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх, вакансисен банкӗнче 710 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме хатӗр. Пурӑнмалли общежитисем те параҫҫӗ. 65 организаци 100 тӗрлӗ профессипе хӑйсем патне ҫӗнӗ кадрсем илесшӗн. Анчах та Украинӑран куҫнисем ӗҫе вырнаҫма васкамаҫҫӗ. Чӑваш Ен курорт санаторинче пурӑнакан 32 ҫынран 24-шӗ ҫеҫ ӗҫе ҫӳрет. Чӑваш правительстви хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пур енлӗн пурнӑҫлать пулин те, хальлӗхе Украинӑран куҫса килекенсен тӗлӗшпе пуҫарнӑ федераци программине пурнӑҫлама ҫӗршыв бюджетӗнчен ҫулталӑк пуҫланӑранпа та укҫа уйӑрман-ха. Ку тӗп йывӑрлӑхсенчен пӗри, терӗҫ канашлура. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫут ҫанталӑкра йӑлтах шайлашуллӑ. Ӳсентӑранран пуҫласа хурт-кӑпшанкӑ таранах. Анчах ҫын хӑйӗн витӗмӗпе ҫак йӗркене пӑсма пултарать. Пӗр регионтан теприне сиенлӗ курӑк вӑррине е хурт-кӑпшанка илсе килсе ял хуҫалӑхне пысӑк тӑкак кӳме пулать. Ҫавӑнпа та Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн ӗҫченӗсем хирсемпе садсенчи ӳсентӑранпа хурт-кӑпшанка тӗпчеҫҫӗ. Мӗнле майпа? Кун пирки пирӗн сюжетра. Утӑ пуҫламӑшӗнче Россельхознадзор инспекторӗсем вӑрмансемпе садсенче серепесем лартаҫҫӗ. Хытӑ хутран тунӑ виҫкӗтеслӗхӗн пӗр енне ҫилӗм сӗрнӗ, варринче феромон. Шӑпах вӑл хурт-кӑпшанка ҫине илӗртет. Кашни хуртӑн хӑйӗн феромонӗ. Ку Калифорни щитовкине тупма май парать, тепри улма-ҫырлана ҫиекен хӗвелтухӑҫ хуртне. Щитовка пирӗн республикӑра йывӑҫ тата чечек тӗмӗсемпе килме пултарать, тӗрлӗрен продукцисемпе килме пултарать. Ҫавӑнпа та ҫак ловушкӑсем ҫакнӑ хыҫҫӑн эпир пӗлме пултаратпӑр, пирӗн республикӑна килсе лекме пултарнӑ вӗсем или пултарайман. Калӑпӑр, Калифорни щитовки 270 тӗрлӗ улма-ҫырлана сиенлетме пултарать. Хуртлӑ панулмисем упранмаҫҫӗ, часах ҫӗреҫҫӗ. Кун пек хурт-кӑпшанкӑсем садсемпе йывӑҫсене самай пысӑк сӑтӑр кӳме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗп тӗллев вӗсене вӑхӑтра тупса палӑртасси. Енчен те пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем палламан хурт-кӑпшанкӑ, ҫум ӳсен-тӑран тата ытти ӳсен-тӑрансене курсан управленине пӗлтерме ыйтатпӑр. Ҫийӗнчех кирлӗ мерӑсем йышӑннӑ мероприятисем сӑтӑрҫӑсене вӑхӑтра пӗтерме май парать. Аса илтерес килет, пирӗн тӑрӑхра ытти ҫулсенче Ҫӗпӗр шелкопрачӗ, хырсене кӑшлакан хура усач тата чӑрӑш лубоеде, чӑрӑш усачӗ ловушкӑсене лартса тупса палӑртнисем пулнӑ пирӗн. Паян лартнӑ серепесене тепӗр уйӑхран пуҫтарса илсе лабораторине ярӗҫ. Унта карантинлӑ хурт-кӑпшанкӑ пуррине палӑртсан ятарлӑ комисси пуҫтараҫҫӗ. Комисси вара сиенленнӗ лаптӑк пирки йышӑну тӑвать. Е эмелсемпе сиплени те ҫителӗклӗ, тепӗр чухне вӑл вӑйлӑ сиенленсен йывӑҫсене касса ҫунтарма та тивет. Ҫавӑнпа та хурт-кӑпшанкӑллӑ лаптӑксене вӑхӑтра тупни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Суд приставӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх управленийӗн хӗвел тухӑҫ хуралӗ ҫывӑхӗнче рейд ирттерчӗҫ вӗсем. Халӗ парӑмҫӑсене тупса палӑртма чылай ҫӑмӑлрах. Кӗсье телефонӗн ҫӗнӗ программи пулӑшнипе темиҫе секундрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Хальхинче суд приставӗсем автомашинӑпа ҫӳрекенсенчен 130 пин тенкӗ шыраса илнӗ. Вунпӗрӗшне 2 миллион тенкӗлӗх арестлеме тивнӗ. Акӑ Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан патшалӑх умӗнчи парӑмӗ 1500 тенкӗ. Рейд вӑхӑтӗнче тӳрех тӳлерӗ вӑл укҫине. Кунашкал мероприятисем ирттерни парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма тата патшалӑх умӗнчи штрафсене татма пулӑшать. Раҫҫей Федерацийӗнче шалти тата тулашри туризма аталантарасси тӗллевлӗ программа пурнӑҫланать. Унта Чӑваш Ен Атӑл чӗри проекта кӗртнӗ. Вӑл мӗнле пурнӑҫланни пирки пирӗн сюжетра. Муркаш районне проект валли ахальтен суйласа илмен. Инвестора транспорт, ҫулпа географи тӗлӗшӗнчен вырӑн меллӗ пулни илӗртнӗ. Пирӗн район питӗ илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Пирӗн ҫумранах федераллӑ трасса иртсе каять, М7 федераллӑ трасса. Юнашарах пирӗн Атӑл шывӗ юхса иртет. Ҫавӑнпа та пирӗн район территорийӗнче шыв ҫинчи тата ҫул ҫинчи туризма аталантарма питӗ меллӗ. Ҫакна шута илсе пирӗн район администрацийӗн те ятарлӑ икӗ проект хатӗрленӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл «Престиж» субкластер. Престиж хӑна ҫурчӗ туризма аталантармалли федераци программине кӗнӗ. 50 пӳлӗмлӗ хӑна ҫуртӗнче 300 вырӑнлӑх банкет залӗ пулӗ. Мӗнпур ӗҫе виҫӗ ҫултан туса пӗтерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне кунта автосервис комплексӗ те, автокемпинг та пулӗ. Инвестици калӑпӑшӗ 500 ытла миллион тенкӗпе танлашать. Вӗсенчен 100 миллионне инфратытӑма аталантарма федераци бюджетӗнчен пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр проект вара вӑл «Волжский эксклюзив». Асӑннӑ проект вара вӑл Атӑл шывӗ ҫинчи туризма аталантарас енӗпе тимлет. Район администрацийӗн те ҫак проекта пурнӑҫа кӗртес тесе ҫӗр участокӗсем хатӗрленӗ. Пӗтӗмпе пирӗн ҫакна валли халь 14 ҫӗр лаптӑкне хатӗрленӗ. Малалла тата ӗҫлесе пыратпӑр ку енӗпе. Юхан шывпа ҫӳреме кӑмӑллакансем валли хатӗрлекен проект пуян. Ҫамрӑксене те, ҫемьепе те меллӗ кунта. Хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнмалли вырӑн та, туризм хатӗрӗсен прокатне те тӑвасшӑн кунта. Санатори-профилактори, канмалли кунсенче пурӑнмалли ҫуртсем те, кимӗ лартмалли вырӑн та пулмалла. Анчах та хальлӗхе инвесторсене илӗртме ҫул ҫукки чӑрмантарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Чӑвашсем те ытти халӑх пекех ӗлӗкренех ярмӑрккӑна тухнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакансем Тихвин чиркӗвӗ ҫумӗнчи уй-хире 17-18-мӗш ӗмӗрсенчех пухӑннӑ. Усламҫӑсем хӗрсе кайса суту-илӳ тунӑ, ҫамрӑксем вӑййа тухнӑ. Ҫак йӑлана ҫӗрпӳсем хальхи вӑхӑтра та тытса пыраҫҫӗ. Тихвин ярмӑркки вӑхӑтӗнчех акатуй ирттереҫҫӗ. Мордва Республикинчен илсе килнӗ пуканесӗр пуҫне кунта вырӑс матрешки те, шӑхлич те пур. Ӗҫ хатӗрӗсене тупма пулать. Антоний Марков хӑй ҫеҫ мар, хӗрӗпе кӗрӳшне те ҫак ӗҫе явӑҫтарнӑ. Ҫулсерен авӑрсем туса сутаҫҫӗ. Ача чухне больше курма килнӗ, кайран уже ал ӗҫ тума пуҫласан ҫавӑн пек япаласемпе килнӗ. Ну, пӗр 25-30 ҫул ҫӳреп, наверное. Халь ӗнтӗ больше мотоблоксем та уже чакса пырать спрос. Халь пур япалана та чакса пырать спрос. А, а так каять, илеҫҫӗ. Хур, кӑвакал, чӑх чӗппи те Тихвин ярмӑрккинче туянма пулать. Уява килекенсем кунта пушӑ алӑпа каймаҫҫӗ. Хаклӑ хӑнасене яланах тутлӑ кулачпа, кӑпӑклӑ сӑрапа, хаваслӑ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ал ӑстисен хулипе киленсе утрӗ. Хӑй те ачаранах ҫак уява хутшӑннӑ. Юлан утпа килни, ҫуран утни те пулнӑ. Коллективсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пурне те кӑларма май ҫук. Ҫавӑнпа та малалла пирӗн пӗтӗм ӑстаҫӑсем ҫак ик енче. Чи пултаруллӑ маҫтӑрсем республикӑран кӑна мар, республика тулашӗнчи ӑстасем пурте ҫакӑнта паян пирӗн патӑрта. Миҫе регионтан примерно килеҫҫӗ? 5-7. Татарстан, Кировский область, Марий Эл. Несӗлсем усӑ курнӑ ал хатӗрӗсене ярмӑрккӑра курма пулать. Ача чухне вӗлеҫе тимӗрсене. Незаменимая. Была. Пир тӗртме те вӗрентеҫҫӗ асаннесемпе кукамайсем. Хӑв тӗртсе хатӗрленӗ ӗҫрен хакли нимӗн те ҫук-ҫке. Ӑна тӗрлӗ хӑюпа илемлетеҫҫӗ. Тӗрӗ тӗрлекенсем хушшинче каччӑсем те пур. Хамӑр тунӑ хамӑр. Хӑвӑр тунӑ? Кунатах эсир тунӑ? Веҫ хамӑр. Каччӑ валли уже галстук хатӗрланӑ. Молодец. Евгения Николаевна Жачева вӗрентсе пырать. Пурте пӗрле туслӑх кӑшӑлне тӑриччен ярмӑркка юпине ҫӗклерӗҫ. Ӑна йывӑҫран хатӗрленӗ. Ниме, ниме, ниме! Раҫҫейре литература Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкӗ, ҫавна май ҫӗрпӳсем кӗнеке пӗлтерӗшне ӳстересшӗн. Сцена ҫинче вара тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансене патшалӑх наградисемпе ака-сухара палӑрнӑ паттӑрсене тата района аталантарассишӗн тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Хисеплӗ ҫӗмӗрлесем, хаклӑ хӑнасем, эпӗ сире паянхи мӑнаҫлӑ уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, телейлӗ телей, иксӗлми, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, юрату сунатӑп. Ҫӗрпӳ районӗн хисеплӗ ҫынни ята пирӗн ӗҫтеш Владимир Егоров тивӗҫрӗ. Вӑл Ҫавал ентешлӗхе ертсе пырать. Тихвин ярмӑрккинчи Акатуй кӗрлерӗ. Сӑлтавӗ те пур. 19 000 гектар ытла ҫӗр лаптӑкне сухаласа акса хӑварнӑ. Республикӑра ку чи лайӑх кӑтарту. Акатуйра яланхиллех спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакан йышлӑ. Ҫак кун хулари Кӑнтӑр микрорайонта пурӑнакансене те парне кӳчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫуртсем хушшинче суту-илӳ центрӗ уҫӑлчӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансен хушшинче ҫулсерен Раҫҫей патриочӗ конкурс иртет. Кӑҫал ӑна вунтӑваттӑмӗш хут пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Чӑваш Ен наци радиовӗн редакторӗ Анастасия Акшарова. Раҫҫей патриочӗ конкурсӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрне 1500 ӗҫ тӑратнӑ. Раҫҫейӗн 69 субъектӗнчен 502 массӑллӑ информацин хатӗрӗ хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан пӗрремӗш хутчен Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗн тата Германи журналисчӗсен ӗҫӗсем те пулнӑ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ӗҫченӗ Анастасия Акшарова «Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлетӗп» номинацире «Астӑвӑм йыхравӗ» передачӑпа виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Ҫак передачӑра эп вӑрҫӑ паттӑрӗсем пирки каласа паратӑп, хамӑр ентешсем ҫинчен. Ҫак передача вӑл ман пуҫра, чӗрере тахҫанах ҫуралнӑ. Пӗр 13 ҫул каялла ман аслӑ аппан ывӑлӗ, унпа эп питӗ туслӑччӗ ӗнтӗ, пӗчӗк ачапа ӗнтӗ, вара унран ыйтрӑм: «Эс пӗлетни-мӗн вӑл вӑрҫӑ?» теп. Вӑл калать: «Пӗлместӗп», тет. Ҫав мана питӗ вӑйлӑ чӗрене пырса тиврӗ. Мӗнле-ха пӗлмеҫҫӗ? Мӗн пулать пирӗн ачасемпе, пирӗн ҫӗршывпа? Эпир хамӑр ентешсем ҫинчен, вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫинчен манса кайсан. Ҫав вӑл ман чӗрере ҫӳренӗ, ҫӳренӗ темиҫе ҫул. Ҫӗнтерӳ юбилейӗ пулнӑ май кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ҫав передачӑна тума пуҫланӑ. Кӑларӑм геройӗсем Яков Ухсай, Василий Антонов, Ирҫе халӑх писателӗ Иван Антонов, Вӗсем 141-мӗш дивизире пӗрле пулнӑ. Ҫав дивизи Улатӑрта йӗркеленсе кайнӑ. Тепӗр кӑларӑма вара ҫӗрлехи летчиксем пирки тунӑ. Вӑл ҫак шӑматкун эфира тухать. Паттӑрсем ахаль ҫынсенчен вӗсем нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Эп, ман шутпа, эпир пурте паттӑр чӗрере ҫав туйӑм пулсан, патриотизм туйӑмӗ пулсан, вӑл патриотизм мӗн ӗнтӗ вӑл, юрату вӑл, юрату, ҫӗршыва юратни, хамӑр ҫӗршыва юратни. Тен, пирӗн чӗрере ҫав пулсан, ҫав туйӑм пулсан, эпир пурте паттӑр. Конкурсра тепӗр чӑваш журналистне те палӑртнӑ. Чӑваш радио редакторӗ Альбина Фомина «Манӑн Раҫҫей» номинацире «Вӑрҫӑ ачисем» передачӑпа иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ, кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Канмалли кунсенче Шупашкарта маунтинбайк ӑмӑртӑвӗ иртет. Велоспорта юратакансене Шупашкар 500 ҫулта паркра кӗтеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн тӑваттӑ-пиллӗкмӗшӗсенче велоспорта юратакансем регион шайӗнче иртекен тупӑшӑва пӑхса киленме пултараҫҫӗ. Чи малтан стартра 17 ҫулхи арҫын ачасем. Вӑйлисем ҫеҫ мала тухаҫҫӗ ҫак дистанцире. Ӑмӑртӑва начартарах хатӗрленисем тухса ӳкеҫҫӗ. Унтан кӗҫӗнрех каччӑсем тупӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӗрсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче кросс-кантри енӗпе яш хӗрсен ҫаврӑнӑҫулӑхне, пултарулӑхне хаклаҫҫӗ. Туллӑ-сӑртлӑ ҫырма-ҫатраллӑ ҫӗрте велосипедистсен тӗрлӗ пӑтӑрмаха ҫӗнтермелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.